күнүнэн бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара оҕолор, учууталлар, төрөппүттэр. Бүгүҥҥү биһиги биэриибит ананар Нам улууһа киэн тумус туттар киһитигэр Терентий Иванович Замятиҥҥа. Терентий Иванович Замятин Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Российскай Федерация үтүөлээх экономиһа, Нам улууһун бочуоттаах киһитэ, кыраайы үөрэтээччи, биһиги ытыктыыр, убаастыыр киһибит буолар. Терентий Иванович ахсынньы ый алта күнүгэр үбүлүөйдээх 95 сылын туолбута. Үтүө киһибит Терентий Иванович Замятин төрөөбүтэ 95 үбүлүөйдээх сылын чэрчитинэн кини сырдык аатын үйэтитээри уонна улууспут историятыгар болҕомтону уураары Замятинскай ааҕы ыччаттарбар кэс тылым диэн куйаар ситимин нөҥүө Замятинскай ааҕыы буолан түмүктэннэ. Ол түмүк үлэлэрбит түмүктэрин истиэхпит. Ол таһынан Терентий Иванович үлэтин, олоҕун сырдатан кэпсиир видеообзор библиотека Инстаграм сирэйигэр уонна Ютубка тахсыбыта. Улууспут историятын төһө билэҕин диэн онлайн-викторина библиотека Инстаграм сирэйигэр сториска барда. Ким хоруйдаабыт, сэгэтэн көрбүт бэйэтин тургутан көрүөҕэ. Терентий Иванович Замятин аатынан биһиги Наммыт бөһүөлэгэр ипподром түөлбэтигэр уулусса ааттанан турар. Бу уулусса туһунан YouTube, библиотека Ютубугар уонна библиотека Инстаграм сирэйигэр эмиэ көрүөххүтүн сөп. Үлэлээх үлэһитэ, кыраайы үөрэтээччи, Нам улууһун бочуоттаах гражданина Терентий Иванович Замятин ыччаттарбар кэс тылым диэн куйаар ситимин нөҥүө ыытыллар Замятинскай ааҕыылар түмүктэннилэр. Бүгүн биһиги бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга бу Замятинскай ааҕыылар кыайыылаахтарын билиһиннэриэхпит. Ол инниэ кылгастык бу Замятинскай ааҕыылар хаһан саҕаламмыттарын билиһиннэриэм. 2010 сыллаахха Никольскай начальнай школата уонна Иван Сергеевич Шарапов аатынан сир музейа бииргэ сүбэлэһэн, амалаһан, бу маннык Замятинскай ааҕыылары ыытыаххайын диэн саҕалаабыппыт. Бу оччотооҕу бу ким музей директора Георгий Ильич Кривошапкин уонна мин Шадрина Марфа Ивановна биһиги маннык олороммут ирэ-хоро кэпсэтэн бу Замятинскай ааҕыылары бу саҕалаабыппыт 2010 сыллаахха. Манна эмиэ биһиги хас да үс секциялаах этибит. Ол үс секциянан оҕолор кыттыбыттара. Ол уонна Иһин оттон ол хаҕана очно бары кыттыбыттара. Биэһэнтэн тахха биэһэн биэс, биэһэн алта оҕо кыттыбыта. Ону үчүгэй баатык кэлэн бары школаҕа кэлэн дакылаат ааҕан сарсыардаттан хойукка дылы бу дакылаат ааҕалларын истибиппит. Онтон дьэ кыайыылаахтары биһи эмиэ дипломунан, грамоталарынан наҕараадалаабыппыт. Онтон 2013 сыллаахха эмиэ Никольскай начальнай школатын базатыгар эмиэ Иван Сергеевич Шарапов аатынан музей үлэһиттэрин кытта холбуу эмиэ бу Замятинскай ааҕылары ыыппыппыт. Эмиэ сүрдээх өрө көтөҕүллээхтик ааспыта, элбэх баҕайы оҕо кыттыбыта, эмиэ где-то 60 оҕо кыттан дакылаат ааҕан сүрдээҕин активнайдык кыттыбыттара. Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара Терентий Иванович аймах билэр дьонноро. Нам улууһун дьаһалтатын баһылыга Юрий Иннокентьевич Слепцов улуус общественноһын аатыттан бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу этиллибитин курдук, Терентий Иванович Замятин биһиги улууспут биир киэн туттар дьоннорбутуттан биирдэстэрэ. Элбэх үлэтин сыратын тыа хаһаайыстыбатын, тыа хаһаайыстыбатын экономикатын биһиги улууспут Конта Кириэс сэлиэнньэтэ хайдыытын, историятын барытын үөрэтэн хас даҕаны кинигэ бэчээттээн таһаарбыта. Бу кинигэлэр билигин биһиги библиотекаларбытыгар, кулууптарбытыгар хараллан дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэр гына бааллар. Бу кинигэлэри эбии өссө үөрэтэн, билсэн иһиэхпитин наада диэн сүбэлиибит. Уонна сыллата ыытыллар Замятинскай ааҕыыларбыт быйылгы сылга эмиэ сүрдээх тэрээһиннээхтик ыытылыннылар. Билигин биһиги бу сылга кыайан успейдаабатыбыт 2021 сылга Терентий Хэмээтин бу үбүлүөйдээх сылга сөп түбэһиннэрэн улахан кинигэтин бэчээттиэхтээхпит. Бу кинигэбит 21 сыл олунньу ыйыгар күн сирин көрүө диэн биһиги сүрдээҕин эрэнэбит. Манна кини биллэн турар бэртээхэй айымньылара, суруйуулара, историческай архыыпка олоҕуран суруйбут анаарыылара бука барыта киириэхтэрэ. Бука барыгытыгар айымньылаах үлэни Терентий Иванович аймахтарыгар, оҕолоругар аҕаларын, эһэлэрин бу курдук кэриэстээн, үйэтитэн, үлэни өссө даҕаны тэрээһиннээхтик ыыта туралларыгар баҕарабыт. Бука барыгытыгар дьолу-соргуну, этэҥҥэ буолууну алгыыбыт. Баһыыбаран. Өссө үтүө күнүнэн убастабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин бука бары кыттыылаахтара Терентий Иванович дьоно-сэргэтэ, аймахтара, чугас дьонноро. Никольскай нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын, общественноһын, дьоһуннаах дьонун аатыттан ис сүрэхпититтэн бу бүгүҥҥү өрөгөйдөөх күнүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Биллэн турар, бу бэргэн этии баар, суруллубут суоруллубат диэн, онно олоҕунан кырдьыга даҕаны бу суруллубут суруйуулар, бу биһиги күндү үтүө киһибит суруйан хаалларбыт кэс тыллара үйэттэн үйэҕэ бу кэлэр кэскилгэ ыччат дьоннорбутугар кэрэни кэрэһэлээн история быһыытынан суруллан инникитин хаалыыга диэн эрэх тура санаалаахпыт. Сэ бу Замятинскай ааҕылар бэйэтин үгэс быһыытынан сүрдээх үчүгэйдик ыытыллан иһэллэр. Инникитин даҕаны үрдүк хабааҥҥа тахсаннар үгүс элбэх ыччат дьон, оҕо эргэ кыттан бу ааҕыбыт өссө үрдүк кэрдиистэри дабайы диэммит эрэх-турах санаалаахпыт. Онон төссө бука барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ бу ааҕыыга кыттыбыт оҕолорго, дьоннорбутугар бука барыгытыгар үрдүк ситиһиилэри уоннаттан кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьыллар баһылар. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым диэххэ бу Терентий Иванович Замятин 95 сааһын бу көрсүүгэ улахан тэрээһин буола туруоруттан биһиги үрдээҕинэн үөрэбит оннуттан олохтоох дьаһалта кис хомустаах дьонун-сэргэтин аатыттан улахан махталбытын тиэрдэбит. Терентий Иванович күн сирин оччолорго Моккучу сирэ диэн сиргэ төрөөбүтэ. Бу онно булана бу иккис хомустаах Хатас диэххэ, Никольскай, Салбар барыта оччолорго биир этэ. Ол сиргэ төрөөн үөскээн оттон бу олоҕу таптаан Мария Семеновна Чуйбадык эттэ олоҕу таптаан диэн бэргэн тыла бар олоҕу таптыыр киһиттэн бу олоххо барытыгар ситиһиилээхтик олороро уһуннуктар кыайыылаах-хотуулаах буолар Онтон Терентий Иванович бэйэтэ улахан заслугаларын этэ барбаппын киниттэн уһулуччу киһи ол иһин биһи бэлиэтиибит уонна кини краевед краевед буоларын быһыытынан кини бу биир саамай улахан нууччалар бастакы иһиттэрэ ханна кэлэн түспүт сирдэрэ диэҥҥэ боппуруоска улахан архивнай дьыалалары хаһан үлэтин ыыппыта. Ол мукатын булаан атын биһи дьоннорбут били сиппэтэҕин барытын ситэрэ көлүөнэ дьонноро оҥорбуттарыттан киһи киэн туттар. Ол онно буоллаҕына ити политическай оҕус хамсааһыннар этэ. Диэххэ тоҕо диэтэргин булаан атын улуустар бу биһиги ирбитигэр кэлин түспүттэрэ диэн туохтар историяны кэһиилэр бааллар этэ. Ону буолан Терентий Иванович как Оттон бу чинчийии өттүтүгэр үлэлэһэр киһи эттэ даҕаны буолар диэн буолбакка, именно олоххо баар фактортан, үлэлэртэн, архивтартан ылан бу иккис хомустаах иһигэр Нам улууһугар бастакы нууччалар кэлбит сирдэрэ диэн дакаастаан күн бүгүҥҥэ тылыттан биһи үтүө өттүтүөрүмэ үлэ ыыта сылдьабыт. Онон бастакы Мэҥэ таас туруутугар кинини улахан кылааттаах эмиэ сүбэтэ-амата туох даҕаны улахан. Иннэ диэммит оттон бу Терентий Иванович үйэттэн үйэҕэ бара турдун, нам дьоно бу биһи биир киэн туттар киһибит, тарбахха отун эрдэн хайаатар даҕаны маннык үлэлэр ыытыллара биһиэхэттэн ытык иэспит буолар. Онтон бу тэрээһин кыттыылаахтарыгар оҕолорго, улахан дьоннорго, аҕа көлүөнэ дьоннорго өссө баай бу бэйэҕит аахпыккытын, эккитинэн-хааҥҥытынан билбиккитин атын дьоннорго тиэрдэр. Улахан үлэни бары бииргэ ыытыаххайын диэммин этиилээхпин. Онтон барыбыт эрэ бу кэлэн иһэр ылына ититик синник иккис хомустаах ааттарыттар диэн этэбин. Убастабыллаах ыалдьыттар, күндү оҕолор, учууталлар, Терентий Иванович оҕолоро, сиэннэрэ, эһигитини бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһининэн үөрэх управлениетын аатыттан ититик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Бу Терентий Иванович Замятин биһиги бу саха дьонугар-сэргэтигэр эдэр көлүөнэҕэ холобур буолар киһи. Кини үлэтэ, хамнаһа бүгүҥҥү күҥҥэ краевед, биир бастыҥ краевед буоларын бу краевед быһыытынан биһи кинини билинэбит. Төһө даҕаны биир чопчу кэрдиис, историческай кэрдиис кэмҥэ олорон үлэлээн, хамнаан хаалларбыт үлэлэрэ бу нэһилиэстибэтэ ханнык даҕаны кэмҥэ, кэлэр кэмнэргэ тоҕоостоох буола туруохтара диэн бэлиэтиибит. Бу маннык Замятинскай ааҕыылар үгэс буолбуттара биһиэхэ олус үчүгэй. Бу манна кыттыбыт туох баар оҕолорго, учууталларга бу кини үлэтин, үлэтин чинчийэр оҕолорго, учууталларга биһиги махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Уонна баҕарабытын баҕарабын бука барыгытыгар ситиһиилээх үөрэҕи, дьолу-соргуну, доруобай буолун. Дьэ билигин ааҕыыбыт түмүктэннэ. Бу Замятинскай ааҕыыбыт ыччаттарбар кэс тылым диэн. Бу Замятинскай ааҕыы үһүс төгүлүн ыытыллар. Дии. Ол иннинэ иккис ааҕыытын Замятинскай ааҕыыны Никольскай нэһилиэгин алын сүһүөх оскуолата бэйэтэ иилээн-саҕалаан, тэрийэн ыыппыта. Дии маны билигин Марфа Ивановна билиһиннэриэҕэ. Бу бастакыттан саҕалааҥҥын сааһылааҥҥын дии. Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, убаастабыллаах төрөппүттэр уонна учууталлар! Бу үһүс төгүлүн ыытыллар Замятинскай ааҕылар 2010 сыллаахха Никольскай начальнай школатыгар саҕаламмыта. Бу биһи Никольскай начальнай школата бэйэтин сир музейын, Никольскайдаах сир музейын кытта бииргэ холбоһон ыыппыппыт. 2013 сыллаахха эмиэ биһиги бу иккис Замятинскай ааҕыылары ыыппыппыт. Эмиэ бу олохтоох музейбытын Никольскайдааҕы сир музейын кытта холбоһон ыыппыппыт. Бу быйыл бу 2020 сылга үһүс төгүлүн Замятинскай ааҕыылар улуустааҕы Николай Михайлович Рыкунов аатынан библиотеканы кытта холбоһон бу ыыттыбыт. Бу манна өскөтө инники өттүгэр оскуола оҕолорун аат кыттыбыт эбит буоллахтарына, быйыл биһи арыы атын улахан дьоннор эмиэ кытыннылар. Итини этэн тураммын бу биһиги Российскай Федерация үтүөлээх экономиһа, Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, кыраайы үөрэтээччи, Нам улууһун бочуоттаах киһитэ Терентий Иванович Замятин ыччаттарбар кэс тылым диэн куйаар ситимин нөҥүө ыытыллар Замятинскай ааҕыылар түмүктэннилэр. Бүгүн биһиги үөрүүлээх быһыыга-майгыга бу Замятинскай ааҕыылар түмүктэрин билиһиннэриэхпит. Биһиги Замятинскай ааҕыыларбыт түөрт хайысханан бардылар. Бастакы хайысхабыт Хочом дьонугар аныыбын. Бу Терентий Иванович бу сүрдээх үчүгэй экономист, бу тыа хаһаайыстыбатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ эрэ буолбакка, кини маны таһынан сүрдээх үчүгэй бэйэтэ айар хоһооннордоох. Бу хоһооннорун бу үчүгэй баайа Хочом дьонугар аныыбын диэн бу бу таһаарбыт кинигэтэ буолар. Бу, бу, бу кини хоруйбут хоһоонноро наһаа үчүгэйдик оҕолор өйдүүллэр. Бу кини хоруйбут хоһооннорун бу оҕолор наһаа сүйдүк сүрдээҕин иэйэн туран аахтылар. Бу Хочом дьонугар аныыбын диэн секцияҕа. Манна кытынна барыта биэһэн үс оҕо кытынна бу секцияҕа. Иккис секциябыт дойдум дьоно төрөөбүт төрүт түөлбэм диэн. Улуус нэһилиэктэрин историята, кыраайы үөрэтээччилэри нэһилиэк киэн туттар олохторун, үлэлэрин туһунан кэпсээһин бу хайысхаҕа. Үһүс хайысхам дойду сурахтаах, алаас алаас ааттаах диэн төрөөбүт дойду топономикатын үөрэтэн көрүү буолар. Онтон төрдүс хайысхабыт өбүгэм туһунан иһирэхтик, төрүччү, саха киһитэ бэйэтин төрдүн-ууһун, кини олоро сылдьыбыт өбүгэлэрин, биллэр-көстөр бэлиэ буолбут сатабылларын өйгө-санааҕа хаалар уратыларын чинчийии. Бу түөрт хайысханан оҕолор наһаа үчүгдүк көхтөөхтүк бары кытыннылар. Бу киирбит үлэлэри, дакылааттары, хоһооннору бу сэттэ киһилээх жюри сыаналаата. Ол курдук Дьяконова Раиса Николаевна кыраайы үөрэтэр отдел библиотекаря, Шарапова Лена Ивановна үөрэх управлениетын главный специалиһа, Олесова Анна Ивановна методист эмиэ бу үөрэх салалтатын диэнэ, Никонов Тарас Прокопьевич, Винокуров Илья Чаҕылҕан дьиэтин заведующайа, краевед, уонна Парникова Александра Алексеевна библиотекарь, Протопопова Прасковья Романовна сир музейын директора уонна Семенова Сардана Николаевна библиограф. Дьэ маннык биһиги жюрилаах бу түмүкпүтүн таһаарабыт. Так, бастатан туран бу эппитим курдук Хочом дьонугар аныыбын диэн секцияҕа бастакы миэстэни ылар Так. Мамаев Уйгун үһүс кылаас үөрэнээт Пера Хомустаах үһүс кылааһын үөрэнээччитэ. Бу оҕо наһаа үчүгэйдик олох туттан-хаптан олох бэйэтин үчүгэй баайдык биһиэхэ бу жюрига көрдөрдө. Саҥата чуолкайа, Киһи олох этэргэ дылы наһаа үөрэн-көтөн туран бу оҕону иһиттибит. Онон бу Мамаев Уйгун бу секцияҕа бастакы миэстэни ылар. Так, иккис миэстэ бэрэбит, биэрэбит Иванова Джулианаҕа Түбэ орто оскуолатын төрдүс кылааһын үөрэнээччитигэр. Кып-кыра сиэнчээммэр диэн. Так, үһүс миэстэ, иккис биһиги туран олохтоотубут биир биир бастакы миэстэни, икки икки миэстэни уонна үс үһүс миэстэни. Иккис миэстэҕэ бу эппитим курдук Иванова Джулиана диэтим, төрдүс кылаас Түбэрт оскуолатын үөрэнээччитэ. Баишев Артур, Ефимов Андриан эмиэ үһүс кылаас үөрэнээччилэр бу Никольскай начальнай школатын үөрэнээччилэрэ. Үһүс миэстэҕэ таҕыстылар Гермогенов Арчын төрдүс кылаас партизан орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Кондо туһунан аахта. Үһүс миэстэҕэ уонна таҕыста Пестерев Даян үһүс кылаас үөрэнээччитэ Федотов Эрчим бу иккиэн бииргэ аахтылар. Бу Көбөкөн орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Оо хаастар хаастар диэн хоһоонунан. Уонна үһүс миэстэҕэ таҕыста Недрихинская Аня, первый класс, Фрунзе школа-сад оскуолата. Киһи баар диэн хоһоонуна. Маны таһынан биһи бу элбэх оҕо киирбитин учуоттааммыт, бу миэстэлэри таһынан өссө номинациялары анаатыбыт. Ол курдук кэскиллээх ааҕааччы номинацияны ылар Сыромятникова Ньургуяна, первый класс Арбын орто оскуолата. Киһи баар диэн хоһоонунан. Дорҕоонноохтук ааҕыы номинация тигистэ Чабыев Коля, Герасимова Динара, төрдүс кылаас Никольскай начальнай школата. Иэйиилээхтик ааҕааччы диэҥҥэ тигистэ Ильин Дамир, төрдүс кылаас Салбан орто оскуолата, Саас диэн хоһоонунан. Ити бу, бу биһи таһаардыбыт кыра кылаастарга Первайтан төрдүс кылаастарга да үөрэнээччилэргэ бу таһаардыбыт. Салгыы биһи улахан кылаастарга, бэһистэн 11 кылаастарга дылы диэн. Бу хочом дьонугар аныыбын диэн. Бастакы миэстэни биһи бу жюри анаата Аксияков Ваня, алтыс кылаас, партизан орто оскуолата, ветеран ырыата диэн хоһоонунан. Иккис так ветеран ырыата диэн. Бу партизан орто оскуолатын бастакы миэстэтин таҕыста. Бу Арсияков Ваня. Так, салгыы иккис миэстэҕэ таҕыстылар Олесов Эльдар, сэттис кылаас, Торо Хомустаах. Үлэһит киһиэхэ диэн хоһоонунан. Өссө иккис миэстэҕэ Иванов Дмитрий 11 кылаас Арбын орто оскуолата эдэрдэргэ кэс тыл диэн хоһоонунан. Үһүс миэстэҕэ үс миэстэ баар. Павлов Сарыал алтыс кылаас Партизан орто оскуолата үлэһит киһиэхэ. Уонна бу Хатырык орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччилэрэ Эҥсиэли хочото Нам сирэ бу туох группа мальчиков уолаттар группалара. Эмиэ маннык элбэх паайы уол бу тохсус кылаас үөрэнээччилэрэ бөлөҕө Хатырык орто оскуолатыттан эдэрдэргэ кэс тыл диэн үһүс миэстэҕэ таҕыстылар. Маны таһынан биһиги ити эппитим курдук номинацияны аатыбыт. Ол курдук кэскиллээх ааҕааччы Охлопков Стас бэһис кылаас гимназия үлэһит киһиэхэ. Дорҕоонноохтук ааҕааччы Винокуров Аналан Искровская школа О хаастар хаастар Иэйилээхтик ааҕааччы Корякина Каролина бэһис кылаас Арбын орто оскуолата үлэһит киһиэхэ. Ити курдук бу оҕолорго икки группанан итинник араардыбыт, итинник миэстэлэри таһаардыбыт. Аны маны таһынан өссө кытыннылар диэппитим курдук улахан дьоннор. Улахан дьоннорго бастакы миэстэни ылла Баянаева Прасковья, Нам педколледжын преподавателя Николай Михайлович Рыкуновка диэн хоһоонунан. Иккис миэстэҕэ таҕыста Софронов Егор Михайлович, Бөтүҥ орто оскуолатын учуутала, Таллан Бүрэҕэ анаммыт хоһоон. Үһүс миэстэҕэ таҕыста Васильева Анна Мичилиевна, Модут оҕо саадын иитээччитэ, Эйэ дьол туһугар диэн хоһоонунан. Бу курдук биһиги бастакы секциябыт кыайыылаахтарын ити кыайыылаахтарын эттим. Салгыы иккис секциябыт Дойдум дьоно төрөөбүт түөлбэм. Бу манна тиэппитим курдук эмиэ биэһэн алта оҕо кытынна. Бу уопсайынан бу дакылааттар ээ туохтарга дакылааттарга хоһооннорго биэһэн үс оҕо кыттыбыт буоллаҕына дакылааттарга биэһэн алта оҕо кытынна. Онон бу дойдум дьоно төрөөбүт түөлбэм диэн секцияҕа кыра саастаахтарга, начальнай кылаастарга бастакы миэстэни ылла Алексеева Лейла, төрдүс кылаас, Никольскай начальнай школата. Элбэх оҕолоох үлэһит дьиэ кэргэн Василий Никитич, Валентина Михайловна Охлопковтар диэн дакылаатынан. Иккис миэстэҕэ таҕыста Захаров Богдан, төрдүс кылаас, Партизан орто оскуолата, нэһилиэк историята уулуссаттан саҕаланар. Өссө биир иккис миэстэҕэ тигистэ Шадрин Эрчим иккис кылаас Нам первой школатын үөрэнээччитэ Максим Кирович Амосов киэн туттар киһибит. Үһүс миэстэҕэ бастакыннан таҕыс үһүс миэстэҕэ Жирков Ильдар төрдүс кылаас Хамаҕатта орто оскуолата. Бу кини үчүгэй баайтык бу Хамаҕатта детдомун туһунан суруйда. Сыроватская Виктория, иккис А класс, первая школа, Нам первая школата, Максим Амосов аатынан болуоссат памятнига. Уонна үһүс миэстэҕэ таҕыста Филиппова Велена, төрдүс кылаас, Сайдыы оҕо киинэ, Хомустаах, кэпсиэхпин баҕардым. Да, ити бу начальник класстарга таһаардым. Аны үөһэ үөһэ улахан класстарга бэһистэн уон биирискэ дылы. Бастакы миэстэни ылла Попова Надя. Алексей Миленко. Так, ити көрдөрөртөрүн көрдөрбөтүм, көрдөрүөҕүм. Так, бастакы миэстэни ылла Попова Надя Түбэ орто оскуолата. Улуу Кыайыны уһансыбыт мин дьонум диэн. Иккис миэстэҕэ таҕыста Чемезова Анита онус кылаас Нам первой школата түөлбэ. Бу кини эмиэ так. Хоһоонунан ээ доклада. Алексеев иккис миэстэҕэ өссө таҕыста Алексеев Артем, Хомустаах орто оскуолата, Алексеев Дмитрий Федотович оскуолатааҕы сыллара. Үһүс миэстэҕэ таҕыста Христофорова Нина, тохсус кылаас, Хатыҥ оскуолата. Работы Эллей Сивцева как отражение жизни народа Саха. Үһүс миэстэҕэ өссө таҕыста Ширяева Кэскилиана алтыс кылаас Торо Хомустаах школата. Уонна өссө биир үһүс миэстэҕэ таҕыста Парникова Даяна Искра школата Искра нэһилиэгин историята диэн дакылаатынан. Дьэ бу иккис секциябыт кыайыылаахтара итинниктэр. Аны үһүс секцияҕа киирэбит. Дойду сурахтаах, алаас ааттаах диэн. Манна бу өбүгэлэрин бу сирдэрин-уоттарын топонимиканы үөрэтии. Манна бастакы миэстэни ылла Кутукова Сайына. Модут орто оскуолата, ахсыс кылаас үөрэнээччитэ. Өбүгэлэрим төрөөбүт сирдэрин аата дойдуларын сирэ-уота уонна утумнааһын диэн дакылаатынан. Иккис миэстэҕэ таҕыста Рязанская Амелия, Первый Хомустаах орто школата, үһүс кылаас, төрөөбүт түөлбэм күөллэрин аата диэн бу дакылаатынан. Уонна үһүс миэстэҕэ таҕыста Колосов Саян, иккис кылаас, Никольскай школата, Никольскай дэриэбинэтин ытык сирдэрэ. Ити бу ааттаатым үһүс, үһүс секцияҕа арыый аҕыйахтар этэ, ол иһин ити үс миэстэни таһаарбыппыт. Уонна дьэ төрдүс секциябыт өбүгэм туһунан иһирэхтик бу родословнай төрүттэрин үөрэтии туһунан дакылаат. Манна бастакы миэстэни кыра группаҕа начальнай кылаастарга ылла Находкина Анита үһүс кылаас түөлбэ оҕо киинэ эһээбинэн эһээбитинэн киэн туттабыт диэн. Иккис миэстэҕэ таҕыста Алгыстан Айыллаана Куприянова төрдүс кылаас Түбэ орто оскуолата. Буорах сыттаах суруктар кэпсииллэр. Уонна үһүс миэстэ Аргунов Андрей Торо Хомустаах Маяк үлэһит диэн кимий диэн. Бурдук биһиги бу секцияҕа үс кыайыылааҕы анаатыбыт. Уонна дьэ туох үрдүкү кылаастарга бэһис уонна 11 кылаастарга бастакы миэстэни ылла Иванов Алтан алтыс кылаас Нам иккис нүөмэрдээх орто школата История моей семьи, история народа диэн дакылаатынан. Уонна иккис миэстэҕэ таҕыста Сивцев Михаил, тохсус кылаас, эмиэ Нам иккис школатын үөрэнээччитэ. Петр Афанасьевич олорон ааспыт олоҕуттан. Петр Афанасьевич Амосов. Уонна салгыы үһүс миэстэҕэ таҕыста так Мистиковны эппэтим да мин Эттим Эттим Ити иккис миэстэҕэ уонна таҕыста Местникова Ангелина, сэттис кылаас, второй хомустаах. Местниковтар учууталлар династиялар диэн дакылаатынан. Онтон үһүс миэстэҕэ таҕыста Семенов Арсений, бэһис кылаас, гимназия. Уонна өссө таҕыста Николаев Миша, алтыс кылаас, Торо Хомустаах школата. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах диэн. Уонна үһүс миэстэҕэ таҕыста Алексеева Аида, Хатыҥ Арыы орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ, Мин төрүччүм киэн туттар дьоно диэн. Бу бу кырдьык биһи түөрт секциянан бу кыайыылаахтары анаатыбыт. Бу манна Находкина Анита, Иванов Алтан, второй школа, бу манныгылар, манныгы миэстэлээхтэр. Уонна маны таһынан ити эппитим курдук быйыл уратыбыт диэн улахан дьоннор кытыннылар. Бу улахан дьоннор эмиэ сүрдээх үчүгэй дакылааттары суруйан кытыннылар. Дойдум дьоно төрөөбүт төрүт түөлбэм диэн секцияҕа. Манна бастакы миэстэни ылла Лукинова Екатерина Афанасьевна. Модукка олоро сылдьыбыт политсыльнайдар. Дьылҕалара олохторо олохторго сыһыаннара. Дьэ бу курдук биһиги төһө кыалларынан бу оҕолор бары сүрдээх үлэлээбиттэрин бэлиэтээн Оҕолор кыһаллан-мүһэллэн бу дакылааттары суруйбуттарын, хоһоон аахпыттарын биһи бу сүрдээҕин бу жюри састааба наһаа үөрэн-көтөн бу оҕолору түмүгү таһаардыбыт. Уонна инникитин бу оҕолор инники өссө кэлэр Замятинскай ааҕыларга өссө өрө көтөҕүллэн туран кыттыахтара диэн эрэнэбит. Билигин дьэ Марфа Ивановна улахан-улахан махтал буоллун. Сыралаах улахан баай үлэни оҥоруу буолла. Билигин дьэ саамай бу кыраайы үөрэтээччи Терентий Иванович Замятин анал стипендиятын туттарыаҕа кыыһа Лена Терентьевна Новикова. Наҕалларым күндү Онтон бүгүн мин бу үһүс төгүллээн ыытыллар Заметинскай ааҕыллар быйыл олус көхтөөхтүк, олус элбэх оҕо кыттыбытыттан олус диэн үөрдүбүт, долгуйдубут, соһуйдубут. Уонна наһаа үчүгэй туох бу тэрээһин буолбутугар оттон бу сүрдээх улахан үлэни ыыппыт дьоҥҥо барыларыгар эмиэ дириҥ ис сүрэхпиттэн махталбын хас биирдии кыттааччыга тэрийсибит учууталларга барыларыгар махтал махталбытын тиэрдиэхпин баҕарабын биһи дьиэ кэргэн аатыттан уонна быйыл бу билигин бу именной стипендия бу оҕолорун сиэннэрин ааттарыттан туттарыам этэ Попова Надеждаҕа тохсус Түбэ орто оскуолатын тохсус кылаас үөрэнээччитигэр маннык бу туох сертификат уонна бу үс тыһыынча сумма туох хаччылаах хаччылаах Онно туттарыам этэ манна же именной стипендияны Кутукова Сайынаҕа Модут орто оскуолатын ахсыс кылаас үөрэнээччитигэр эмиэ үс тыһыынча харчылаах стипендиялаах уонна Иванов Алтан алтыс Нам иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын алтыс кылаас үөрэнээччитигэр эмиэ стипендия уонна маннык сертификат. Иккис школа. Аха, иккис иккис нүөмэрдээх оскуола. Уонна улахан дьоҥҥо Лукинова Екатерина Афанасьевнаҕа эмиэ бу маннык именной стипендия туттарарбын көҥүллээн. Кэс тылыгар хоруйбутун курдук оттон туох диэн биһиэхэ анаабыта оҕолоругар, сиэннэригэр. Оттон олоххутугар үрдүккэ сырдыкка, билиигэ тардыһыыгыт куруук күүстээх буоллун диэн, ол курдук эһиэхэ эмиэ барыгытыгар бу оҕолорго анаан ити тыл этиннэр диэн этэбин. Эһиэхэ эмиэ санааҕыт күүстээх буоллун, билиигэ тардыһаргыт, уонна эппиэтинэстээх буолун, чиэһинэй буолун, ылсыбыт дьыалаҕытын тиһэҕэр тиэрдиҥ диэн наар этэрдэ биһиэхэ. Ол иһин ону оттон эһиэхэ эмиэ бу кэс тыл курдук тиэрдэрбин тиэрдэбин. Барыгытыгар оттон онно хас биирдии кыттыбыт оҕолорго олох наһаа маладьыастар. Киһи маннык долгуйан ааҕар диэбит курдук. Ол иһин барыгытыгар улахан-улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна бу Никольскай нэһилиэгин алын сүһүөх оскуолатын директорыгар Шадрина Марфа Ивановнаҕа Үһүс төгүллээн ыытыллыбыт Замятинскай ааҕыылары салайан, сүрүннээн, иилээн-саҕалаан ыыппыккытыгар үгүс үгүс үөрэнээччи, улахан дьон кыттарын ситиһэн, олус көхтөөхтүк уонна үрдүк таһымнаахтык ааспытыгар ис сүрэхпититтэн улахан махталбытын тиэрдэбит. Эһиги Замятинскай ааҕыылар олохтоноохторуттан биир саамай актыыбынай кыттааччы, тэрийээччи буолаҕыт. Биһиги аҕабыт Терентий Иванович аата ааттана турарыгар айымньылара оскуола үөрэнээччилэрин интэриэһин эһиги көмөҕүтүнэн тарда турарыттан олус үөрэбит, киэн туттабыт, махтанабыт. Баҕарабыт эһиэхэ бу курдук улууспут киэҥ, дириҥ историятын ыччаттарга тиэрдиигэ өрүү күүскэ үлэлэһэ тураргытыгар, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, тус олоххутугар дьолу-саргыны. Уонна бу маннык махтал суругу туттарабын. Өссө биһи махтаныахпытын баҕарабыт. Бу Иван Серафимович Шарапов аатынан сири туһаныы музейын директорыгар Протопопова Прасковья Романовнаҕа Терентий Иванович Замятин 95 сылын бэлиэтиир дьоһун тэрээһиҥҥэ үгүс өрүттээх улахан үлэни тэрийсэн, күүс-көмө буолбуккутугар ис сүрэхпититтэн улахан махталбытын тиэрдэбит. Замятинскай ааҕыыларбыт өссө да сайдан, салҕанан баралларыгар инникитин да тэҥҥэ өссө ыкса үлэлэһиэхпит диэн бигэ эрэллээхпит. Баҕарабыт эһиэхэ үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, тус олоххутугар дьолу-саргыны, бу курдук өрүү активнай позициялаах буолбуккутугар. Уонна бу Николай Михайлович Рыкунов аатынан Намнааҕы киин библиотека заведующайыгар Майя Романовнаҕа библиотека бары үлэһиттэригэр Терентий Иванович Замятин 95 сылын бэлиэтиир дьоһун тэрээһиҥҥэ үгүс өрүттээх улахан үлэни тэрийэн ыыппыттарыгар Терентий Иванович оҕолоро, сиэннэрэ истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Нам улууһун биллиилээх дьоннорун олорон ааспыт олохторун туһунан үүнэр көлүөнэҕэ сырдатыыга, кинилэр үтүө ааттара умнуллубакка үйэттэн үйэҕэ ааттана турарыгар эһиги киллэрэр кылааккыт сүрүкүн улахан. Баҕарабыт эһиэхэ сыралаах, үтүө үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, бу курдук улууспут киэҥ, дириҥ историятын ыччаттарга тиэрдиигэ өрүү күүстээхтик үлэлэһэ туруҥ, дьоллоох-саргылаах буолуҥ. Оҕолоро, сиэннэрэ аатыттан махтал суруктун тиэрдэбит. Харыстаан хампа туох тыыбытын, Сарсыарда саҥа күн тахсыыта, Сылгын сии чаарбайа сылдьан, Сааскы тыасы киккиэр тыаһын истэ, Сис тыапын өйдөөн анааран көрөн, Өлбөт үөстээх суох чээлбин билэн, Атурнаары сүппүт гына биирдэ, Өйдө угуохха дьоҥҥо диэн санаа киирдэ. Тоҥ, чэннээх ийэ пуортан муҥнанан, табылсан силистэртэн үүнэн, төһөлөөх өр кэмҥэ эрийсэн, төрөөбүттэри буой кинилэр. Бу айылҕа улуу кэрэ киэргэллэрэ халыҥ хатыктарынан харыстаан, хаартан, тыалтан хаххаллаан, хаһынтан, бурхаттан быыһаан, хатыҥ барахсаны кыыс курдук бүүбэйдээн ханыыһаннарбыт эбиттэр Кинилэр манна сылдьан сэрийэн көрдөххө, мааны бэйэлээх тыабыт иһигэр марай, сарай, тох, сүүс тугахха мустан ахан сытар эбит биллэххэ, туора-маары суол-иис уртаттыы, трактор, массыына суола тыҥырахтыы, таарыччы түрдэ тыыппыттар, тоҕо балы сүрэкэтиэн тоҕоттор Баар дьонум утары барыбыт баайбытын барытын көмүскээн, күрүөлээн, күүтэйдээн, бука диэн ыраастаан, бүөбэйдээн, бу дьикти хаарыннаах тыабытын. Терентий Замятин ветеран ырыата Оҕолоох оҕотун, аҕалаах аҕатын, олоҕун аймаабыт охсуһуу дуораана арҕааттан кэлбитэ Сахабыт сиригэр аас-туор олохпутун эргитэр иннигэр. Билигин ол дьыллаах тыыл дьоно барыбыт биһиги өйдүүбүт ол сүдү кэмнэри, түүннэри-күннэри иккилии нуорманы толорор туһугар бар дьоммут турарын. Оҕонньор эмээхсин, эдэркээн кыргыттар, оҕолоох дьахталлар, оҕочоос уолаттар от оттоон, мас тиэйэн, сүөһүнү көрөннөр оччоҕо колхозка сүрүн күүс буолтара. Ким итии таҥаһын, көмүстээх иһитин, кэрэ кэм саҕана суруппут сойуомун, кэскилгэ кэмнэнэн хаһааммыт харчытын кыайыы дьол туһугар бартын биэрбитэ. Биһиги кыайыыга киллэрбит кылааппыт бу үөрүү кыымыгар чиэстэнэр. Ветеран аатыра ытык дьон буоламмыт балысхан үөрүүнэн сүрэхпит нүөлүйэр. Терентий Иванович отуу уотун тэрийсибит диэн буолар. Онон мин отуу уотугар сылдьар киһи буоларым быһыытынан Николай Михайлович Рыкуновка диэн хоһоонун олус сэҥээрдим, ону ааҕан иһитиннэриэм. Баянаева Прасковья Дмитриевна Николай Михайлович Рыкуновка Сахалыы өбүгэ саҕаттан саҥарбыт саҥаҕын үөрэтэн, саас-сааһынан сааһылаан, саҥалыы дорҕоону дьүөрэлээн, эдэркээн сааскыттан саҕалаан, этэр тыл имэҥэр ылларан, эриэккэс тыллары ыпсаран, эн хоһоон суруйар буолбутуҥ. Ийэ сиргин ийэҕэр тэҥнээн, истиҥ эйэҕэс иэйиигинэн аан дойдугун аҕаҕар холоон, амарах тыллаах айыыгынан дьонуҥ-сэргэҥ олоҕун дьолун, дьоһун түргэн, дохсун сайдыытын, дуолан күүстээх норуот кыайыытын дуоһуйа астына туойарыҥ, самныбыт сахабыт норуотун сырдыкка салайан аҕалбыт сирдьиккэ, Лениҥҥэ, партияҕа сүрэхтэн махталгын тиэрдэриҥ. Сүүс араас тылынан саҥарар, сүүһүнэн сэбиэскэй норуокка сатаан эн сахалыы тылынан суруйан айхалы ыытарыҥ. Сайдарга сайаҕас ыччаккын, саҥаҕа кэрэҕэ угуйар саргылаах үлэһит норуоккун сырдатан суруйбут хоһооҥҥун соҕуруу сокуону айааччы сойууһуҥ суруксут дьонноро сураҕа чилиэҥҥэ ылбыттар, сүдү диэн суолтаны биэрбиттэр. Бу кэрэ, үөрүүлээх күҥҥүнэн биһиги отуубут аатыттан эйиэхэ доҕордуу, эйэҕэс, эрэллээх эҕэрдэ тиэрдэбит. Оҕолор дьэ кырдьык маладьыастаатылар. Аһаа, эһиэхэ уонна бу салайааччыларгытыгар олох тус этэн тураммыт бэйэбит махталбытын тиэрдэбит. Онон бу түмүкпэр этиэхпин баҕарабын Терентий Иванович Замятин бу суруйбут тылларынан түмүктүөхпүн баҕарабын. Күннэр, дьыллар, сыллар хаһан да биир сиргэ турбаттар, биллибэтинэн ааһан иһэллэр. Ол аайы дьон норуот олоҕо, дьылҕата кинилэр баҕаларыттан тутулуга суох уларыйан иһэр. Дьэ, ол иһин эһиэхэ өссө төгүл этэбин, олох хаамыытын эһиги аныгы үөрэхтээх дьон быһыытынан куруук киэҥ көҕүстээх, киэҥник көрөргүт, үөрэтэргит наада диэн. Терентий Иванович Замятин бу суруйбут этиилэрэ биһиги олохпутугар күн бүгүн даҕаны олус наадалаахтар. Оҕолор өрүүтүн бу курдук үлэҕэ, олоххо бэлэм дьон иитиллэн тахсыҥ диэн баҕа санаабытын этэбит уонна бары Замятинскай ааҕыы кыттыыны ылбыт, спонсорскай спонсорскай көмө оҥорбут дьоммутугар Ленскэй нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылык Андрей Григорьевич Новгородов, Иккис Хомустаах нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылык Лев Николаевич Новгородов, Никольскай нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылык Кривогорницын Алексей Карлович, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын тэрилтэтигэр директор Николай Васильевич Игнатьев, уонна ипподром түөлбэтин салайааччытыгар Осипова Татьяна Иннокентьевнаҕа махтал истиҥэ буоллун. Бары доруобай, этэҥҥэ буолуоххайын диэн түмүктүүбүт. Эн бүгүн эдэр сааһын эмиэ биир илииһэ бүттэ, сарсын салҕаан аһыаҕын саҥа илииһи сөргүтэн. Бу бүгүҥҥү дьон-сэргэ хараҕар буолан ааспыт түгэннэргэр буккуллан буспут олоххор бүтүүннү эн үйэҥ историята. Саҥа сырдатыаҕа сарсыҥҥы күнүн саҕахтарын сырдыкка кэрэҕэ угуйар суолун-ииһин төрдүлэрин. Кэлэн ааспыт кэмнэргин киэҥник өйдөөн ааҕар буол, кэлэр күүтэр күннэргин куруук суоттаан көрөр буол. Ааспытын кэннэ аһыйбат гына, аймах билэ астынар гына, аҕалаах ийэн үөрэр гына айымньылаахтык үлэлээ. Төрөөбүт сиргэр, бар дьоҥҥор. Төрүт улуу иэскин умнума, тугунан эмэ кинини үөрдэр туһалаах суолла тобулууй. Оччоҕо олоҕун остуоруйата омуна суох уһун буолуо. Оҕоҥ уруҥ умнуо суоҕа, ону өйдөө, толкуйдаа.